Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi January ni 12, 2026 a si ih, zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Simdihai le Tibual sizung bom an thlak. Tidim le Falam peng ih an kaihmi ralhrang pawl cu dan vekin hremnak kan pe ding, tiah CB in an sim. Vote zung pawl ah kilhimnak nasa tuk ret in election a ṭum hnihnak an tuah. Sittwe do awknak ah AA ralkap battalion commander pakhat telin minung paruk an thi. Ralkap thar pathum an pe aw. Rakhine, Bangladesh ramri ah AA le ARSA pawl nasa tukin an kap aw. ARSA lam minung 40 zikte an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Ralhrang in Simdihai le Tibual sizung bom an thlak. Chin ramkulh Falam peng Simdihai khua le Tibual sizung ah ralkap commission pawl in jet fighter in bom an thlak, tiah thuhla thei a si. Manisun January ni 11 ah khan Khuangli lamah mallai kah awknak a um. Ralkap commission pawl in jet fighter le Whitehall vanzam in bom an hung thlak. Zan nazi 9 le minit 30 hrawng khalah Simdihai le Tibual sizung ah jet fighter in bom an hung thlak, tiah thuhla theitu cun a sim. Tibual khua hi Falam khuapi le Rihkhawdar khuapi pehtlaihnak lamzinpi um a si. Ralhrang pawl in tui sizung bom an thlakmi hi an khar zomi a si ih zohman tuahmawh an um lo, tiah thuhla thei a si. Tidim le Falam peng ih an kaihmi ralhrang pawl cu dan vekin hremnak kan pe ding, tiah CB in an sim. Chin ramkulh Tidim peng Kennedy tlang do awknak ih an kaihmi Khalaya 87 ih Major Cawtu Ṭhai telin minung 20 le Falam peng Khuangli khua kiang ih an kaihmi ralhrang 12 pawl cu ralkai dan vekin hremnak pek an si ding, tiah Chin unauza ṭuanvo neitu pawl in an sim. Tidim peng Kennedy tlang ih umhmun khua ralhrang kem cu ni 10 sung pum cawl lo le thathlah lo ih an do hnu January ni 4 ah ziangkim an la thei sal ih ralbawipi cang Major telin ralhrang 20 an kai. Cuhleiah Falam peng Khuangli khalah 12 an kai bet. Ralthuam thlakin pe aw an si lo, do awk lai kan kaihmi le tlansuak kan kaihmi pawl an si. Curuangah ralkai dan vekin hremnak kan pe thluh ding, tiah PDF Zoland ralbawi bik in a sim. Ralrelnak lam ih thupi zetmi Kennedy tlang ralhrang kem cu Chin ralkap ṭangrual pawl in an lak kir sal ṭum do awknak ah khan ralhrang lam 10 an thi ih Khalaya 87 battalion ih ralbawipi cang Major Cawtu Ṭhai telin minung 20 an kai. Kennedy tlang control thei tumin khat le khat an nor awknak ah Chin ralkap pawl in 2023 November thla ah khan veikhat, 2025 November ni 18 ah khan veikhat le tuiṭum ah a veithumnak an lak thei salmi a si. CB sungtel Falam peng hrambun CNDF thuphuangtu Salai Ṭimi khal in kan kaihmi pawl cu ralkai dan vekin kan feh ding. Ralthuam thlakin petu pawl cu boruak kan zoh ding ih kan thlah sal ding maw? An sungte pawl hnenah kan kuat sal tla si men thei, thuhni in kan fehpi ding. Asinain ral a daih deuh hnu lawngah kan tawlrel lai ding. Falam khuapi hon nortu ralhrang pawl hi ṭhen thum ih ṭhen hnih hrawng cu lo thei lo in kaihmi ralkap thar an si ih ral do paih nawn lonak, ni khuasia le ei in ding nei nawn lonak, ralkap sungih hmuhsuam awk tuk ruangah caan ṭha an neih cun tlansuah an duh thu ralkai pawl in an rel, tiah Salai Ṭimi cun a sim. Hi do awknak pawl ah Chin ralkap lam ihsi khal in Chinland Council sungtel CDF, CDM Siyin ihsin paralṭha pahnih le CB sungtel paralṭha pahnih an thi, tiah thei si. Tutiang ah hin ralhrang lam ihsin pe awtu minung 14 an kim zo ih hramlak ih tlan laitu pawl khal Chin ralkap ṭangrual pawl in an dawi rero lai. Ralkap commission pawl cun an sun tuk ruangah January ni 8 ah khan Tidim khuapi sungah drone in bom an thlak ih inn pahnih a siat. Tufang cu boruak a dai hrih lai ih Tidim, Taingen, Kali lamzinpi khal an ong kir sal zo, tiah PDF Zoland ṭuanvo neitu cun a sim. Vote zung pawl ah kilhimnak nasa tuk ret in election a ṭum hnihnak an tuah. Ralkap commission pawl cun election a ṭum hnihnak cu Manisun January ni 11 ah an tuah ih vote zung pawl ah kilhimnak nasa tuk in an ret, tiah tualsungmi pawl in an sim. Election a ṭum khatnak ah khan vote zung kiang rocket in an kah ruangah Manli khuapi an tuahmi election a ṭum hnihnak cu kilhimnak nasa tuk in an ret ih ralhrang, palik le Pyusawhti tam tuk in an kil. Ralkap commission pawl cun election a ṭum hnihnak cu pengpi 100 ah an tuah ih Ralhrang hotu bik Min Aung Hlaing khal in mani zingah Yangon khuapi ih vote zung ṭhenkhat pawl a zoh. Min Aung Hlaing cu Yangon ramṭhen, Insein, Hlai le Lata peng ih vote zung ṭhenkhat pawl ah a feh ih mipi pawl thawn tonawknak, vote zung sung zohfelnak pawl a nei. Tuisun lam khal vote thlaktu an mal tuk ih veng ṭhenkhat ahcun minung ko in lo thei loin an thlakter, tiah tualsungmi pawl cun an sim. Ralkap Commission pawl cun nikum December ni 28 ah khan a ṭumkhatnak election an tuah zo ih Chiang Kai-shek party ihsin nehnak cotu palai tampi um zo in January ni 25 khalah a ṭumthumnak election an tuah sal ding, tiah thu an suah. Sittui do-awknak ah AA ralkap battalion commander pakhat telin minung paruk an thi. Tunaite Sittui do-awknak ah khan Arakan Army AA ih ralhmai kaihruai ih ralreltu battalion commander pakhat telin a mal bik minung paruk an thih thu Rakhine hrambunmi Development Media Group in an tarlang. 2025 kum December ni 31 sun ih do-awknak ah khan AA ralkap ih battalion commander Major Ṭhemet Ting le a kut hnuai minung panga an thi. Sittui le Punachun peng ramri ah ralkap commission ralhrang pawl ih ralthuampi in a pe ngah ih thi an si thu an sim. Kum 33 hreihruai Major Ṭhemet Ting cu Manawng pengmi a si ih raldo thiam zet battalion commander a si thu AA ralkap pawl in an sim. AA ralkap nunhlantu pawl ruakvuinak cu Rakhine ramkulh hmun pakhat ah an tuah ih a pehparmi battalion pawl sungkhat nu le pa u le nau hlei ah AA ralkap pawl khal in upatnak an pek thu an sim. Tui dinhmun ah Arakan Army AA ralkap pawl cun Rakhine ramkulh sung ih township 14 tiang an control thei zo ih Sittui le Kyaukphyu khuapi pawl khal la thei dingin raldonak nasa sawn in an fehpi rero lai. Cumi ruangah Sittui le Kyaukphyu khuapi sungah AA le ralhrang pawl karlak nasa tuk ih an kah awknak a si. Tu ah hin AA pawl in Sittui hrambun Dakasa hmunpi ih ralkilnak kempi cangzet pahnih khal January ni 9 ah an laksak ngah zo. Ralhrang ralkap 30 lenglo an kai ih ralthuam ṭhenkhat le mithi ruak pawl khal tampi an lo ngah. Ralhrang lam mithi an tam tuk ruangah midang pawl cu Dakasa hmunpi sungah dung an sip thluh. Ralhrang tlansuak pawl lak ihsin hriamhma ngah pawl telin minung 36 an kai ngah zo, tiah AA thawn naivaimi cun sim. Ralkap thar pathum an pe aw. Tanintai ramṭhen KNU hmunram Meiktawai pengkulh Tanintai peng ah ralkap nauta pathum KNLA hnenah an pe aw, tiah KNU Meiktawai pengkulh in thu an suah. Tini January ni 10 ah khan ralkap commission Khalaya 265 battalion ihsin ralkap nauta pahnih cu KNLA Brigade 4 battalion 11 hnenah an pe aw ih manisun January ni 11 khalah Sa-aya 918 battalion ihsin ralkap nauta pakhat cu meithal zun khat kengin KNLA battalion 11 hnenah a pe aw ve, tiah an tarlang. KNLA hnen ih lut ralkap nauta pathum cu ralkap commission pawl in an duh lo na cing ih an kaihmi ralkap thar pawl an si. A hlan khalah KNLA Brigade 4 hnuai ih battalion pawl hnenah ralkap nauta pawl ralthuam kengin siseh, zianghman keng loin siseh, pe aw an um rero zo ih a tam sawn cu ralkap thar an si. Ralkap commission pawl in lo thei lo ih an kaihmi ralkap thar pawl dinhmun in mai kiangkap ih um dothlengnak sualtu pawl hnenah ralthuam thlak in pe aw cio uh, tiah KNU cun forhfialnak an nei. KNLA Brigade 3 hmunram Mungpeng khalah ralkap nauta pawl pe aw an um ve ih nikum 2025 December thla le tuikum January thla sung tiang minung 16 an pe aw zo, tiah KNU cun an thusuahmi sungah an tarlang. Rakhine Bangladesh ramri ah AA le ARSA pawl nasa tukin an kap aw. ARSA lam minung 40 zikte an thi. Rakhine ramkulh Mawngtaw peng sak lam Rakhine Bangladesh ramri ah Arakan Army AA le Rohingya ralthuam kai pakhat a simi ARSA pawl karlak nasa tuk ih an kah awk thu tualsungmi pawl sirsan in MPA thuthang in an tarlang. Mani January ni 11 zanlam nazi 3 le minit 30 hrawngah Natmit Cicun parah kap aw an si ih ARSA lam mithi an tam thu tualsung thuthang hram pakhat in a sim. Tuihsun ih do awknak cu a nasa tuk lawlaw. Natmit sung ih ummi tikulh parah an kap aw. ARSA lam 30 ihsin 40 zikte an thi tiin kan thei. Bangladesh lam ih tlantu pawl khal tampi an um, tiah thuthang hram in a sim. Bangladesh lam ih tlantu ARSA ralkap ṭhenkhat pawl cu Bangladesh ramrikil ralkap BGB pawl in an rak kaih thu khal thuthang hram in a rel. Bangladesh ram sung ih ṭanhmun khuartu ARSA pawl cu Rakhine lamah ramri lan ih cangvaihnak an neih ruangah AA ralkap ih kilhimnak latu pawl thawn an kah awkmi a si. Ramri ban number 35, 36, 45 le 46 kiangkap ah zinglam ihsin kah awknak meithal puak aw nan theih thu Mawngtaw khuami a dangmi pakhat khal in a sim. ARSA pawl a burbur ih an ra luh ruangah AA pawl thawn an kap aw a si ding. Zanlam nazi 3 hrawng ihsin meithal puak awn kan thei, tiah a sim. Rakhine, Bangladesh ramri ah Arakan Army, AA le Rohingya ralthuam kai pawl karlak tu le tu kah awknak suak ih manisun ih an kah awknak cu a sosang tuk, tiah tualsungmi pawl in an sim. ARSA pawl hivek ih cangvaihnak an neih ruangah AA ralkap pawl khal in ramri tluan ah ralkap an ret bet thu tualsungmi pawl in an sim. Kan dung December thla khalah Rakhine, Bangladesh ramri Arakan Army, AA ih kilhimnak camp pakhat cu ARSA ralkap pawl in a thupten an va dohnak ihsin kap hnih kah awknak a suak. Cuih tlunah Rohingya ralthuam kai pawl a simi ARSA, RSO, ARA pawl cu Mawngtaw peng sungih khuasung mipi pawl tiang an do ih tualthahnak siseh, sawmawknak le tangka dilnak pawl tu le tu an tuah thu thei a si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi.